Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен республикӑра хастар яш-кӗрӗме хавхалантаракан стипенди илме май паракан хутсене йышӑнаҫҫӗ. Хушма укҫана 14 ҫултан пуҫласа 30 ҫула ҫитмен пултаруллӑ ҫамрӑксем тивӗҫме пултараҫҫӗ. Уйӑхсерен 1830 тенкӗ илес текенсен ҫирӗп суйлав витӗр тухмалла. Шкул ачисемпе студентсем тӗслӗхрен вӗренӳре ӗлкӗрсе пынине ҫӗршыв шайӗнчи олимпиадӑсенче, наукӑпа практика конференцийӗсенче, ӑмӑртусенче, общество пурнӑҫӗнче мӗнлерех ӑнӑҫлӑ хутшӑннине пӑхаҫҫӗ. 2015 ҫулччен стипендие темиҫе хут тивӗҫнисем те илме пултарнӑ. Кирлӗ хутсене авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ.